Dale. 1, 2 y 3. Juson Entertainment, lo fuimos. Sonido de la sola. Para el mundo entero. Danny Boone te lo dice. Pónchalo ahí. Nos vamos para Culebrón que estamos llenos porque literalmente venimos los boches sin un peso. Dímelo, corillo, volvimos otra vez en sintonía. Estamos ya aquí en Culebra, ya saben, me ven aquí de playita. Estamos aquí en Playa Flamenco. Ya acabamos de setear la base. Dani acaba de bregarnos los hamburgues, se están calentando. Y ya estamos listos para grabar, llenamos la balsa y todo. Yo, esto es un poco más de lo que viene para el sonido de las olas. Y dame un beso más, más y otro más. Quedémonos a solas, tú y yo a solas. Un beso más, más y otro más, más y otro más, más y otro más. Y yo aquí estamos alimentando a la tribu con hamburger que lo hizo Danny Boone. Tremendo, tremendo, saben bien buenos, los hizo bien, están bien ricos. Anthony saltándose. Pero ella será colar, eres adictiva más, uno más y otro más, y quedémonos a solas. ¡Al pago! Obvio, ese es obvio. Diablo, es que la corriente de aquí Está fuerte. es bien, es más diferente, mira. ¿Te lo dejé? Mucho me lleva, pero... Son una bulla detrás, pero ella hace la cola. Tienes la aquí. Porque nosotros no le bajamos. ¡Están a salvo! Mira, míralo. Ya estamos, gracias muchachos. La arena, la hora lo está volando. Me tomo una cerveza mientras tú estás jugando. Diablo, ahí sí quedó cool. ¡Ay, sí quedó cool! El sonido de la cola. Tengo a Vales detrás, son a muchas Sí, detrás, la ave. pero es de la cola. Vente, vente, chichi. Pónsela, Dani Boone, pónsela. Vente aquí. Vente. Ahí. Dale. Ahí. Yo creo que ya ni... Ahí, ahí. Ahí está. Estamos aquí behind the scenes otra vez, una vez más en otra de las escenas. Ya nos trepamos encima de un tanque de guerra. Estoy jodido con que pues, pude haber dado cangrena, pero por ustedes mira lo que estamos haciendo. Tenemos la balsa para una de las escenas más épicas. So, nos fuimos porque no quiero enseñar más nada. Dos y 3. El yoyo musical. No, el yoyo es el doyo. El doyo. Blooper, dale. Te lo dice Danny Boone. El doyo musical. 1, 2 y 3. La suerte. Ustedes saben, trayendo las buenas vibras. Brr. Los amo, los quiero. Hola.